Oli suvi. Tore oli maal. Väljadel kollendas juba rukis. Kaer haljendas. Hein oli pandud kuhjadesse. Rohelisel aasal jalutas pikakoivaline kurg ja lobises Egiptuse keeli. Seda keelt oli ta õppinud oma emalt. Põldude ja niitude taga laiusid suured metsad ja metsades olid sügavad järved. Jah, ilus oli maal. Otse päikese käes asetses vana talumaja, mida piirasid sügavad kraavid veega. Maja seintest kuni veeni kasvasid takkjad ja nii kõrged, et väikesed lapsed võisid nende kõige suuremate lehtede all püsti seista. Takkjatihnikus oli niisama pime ja sünge nagu kõige tihedamas metsas. Ja seal siis hauduski part oma mune. Ta haudus juba kaua ja see oli teda üsna ära tüüdanud. Liiatigi külastati teda harva. Teistele partidele meeldis rohkem kraave mööda ujuda, kui takkjais istuda ja temaga prääksuda. Viimaks ometi hakkasid munakoored pragisema. Piiks, piiks, kostis nende seest. Kõik munarebud muutusid elavateks ja pistsid pead välja. Prääks, prääks, ütles pardiema. Pardipojad ronisid kuidagi munakoortest välja ning hakkasid ringi vahtima, uurides takkjalehti. Ema ei takistanud neid. Roheline värv on silmadele hea. Oi, kui suur on maailm, ütlesid pardipojad. Või veel, neil oli juba nüüd hoopis avaram kui munakoores lamades. Ega te ometi arva, et see ongi kogu maailm, ütles ema. Kus sa sellega? See ulatub kaugele, sinna aia taha, põldudele, kuid seal pole ma eluilmaski olnud. Noh, kas olete nüüd kõik siin? Ja ta tõusis. Oh ei, mitte kõik. Kõige suurem muna on veel terve. Kuid millal see siis ometi lõpeb? Ma kaotan varsti igasuguse kannatuse. Ja ta istus uuesti hauduma. No, kuidas on lood, praaks? Küsis vanapart, kes tuli teda külastama. Näe, ühe munaga ei saa ma kuidagi hakkama, ütles noor pardiema. Ikka on veel terve, aga vaata neid lapsukesi. Lihtsalt lust näha, kõik nagu isa suust kukkunud. Las ma õige vaatan seda muna, mis ei taha puruneda, lausus vanapart. Usu mind, see on kalkuni muna. Just niisama tüssati kord mindki. Ja oli mul alles tegemist nende kalkuni poegadega. Ma ei suutnud neid kuidagi vette meelitada. Küll ma prääksusin ja prääksusin. Ei tule ja kõik. Las ma vaatan veel kord. Noh, ongi nii. Kalkuni oma. Jäta ta sinna paika ja mine oma pojukesi ujuma õpetama. Ei, parem ma haun veel pisut, ütles noor part. Kui olen juba nii kaua haudunud, võin veelgi haududa. Noh, eks istu siis, ütles vanapart ja läks minema. Viimaks purunes ka suur muna. Piiks, piiks, häälitses pojuke ja kukkus munakoorest välja. Aga kui suur ja inetu ta ometi oli. Pardiema vaatles teda. Hirmus suur, ütles ta, ja hoopiski mitte teiste moodi. Kas pole ta tõepoolest kalkuni poeg? Kuid vette peab ta mul minema, kuigi mul tuleks teda sinna kas või vägisi lükata. Järgmisel päeval oli imekaunis ilm.
Roheline takjas oli päikesevalgusega üle valatud. Pardiema läks kogu oma perekonnaga kraavi äärde. Sulpsti ja ta oligi juba vees. Prääks, prääks, kutsus ta ja pardipojad sulpsatasid üksteise järel samuti vette. Algul lõi vesi neil üle pea, kuid nad tulid sedamaid veepinnale ja ujusid suurepäraselt edasi. Nende jalad muudkui töötasid. Isegi inetu hall pardipoeg ei jäänud teistest maha. Mis kalkuni poeg see on, ütles part. Vaat, kui toredasti ta jalgadega sõuab ja kui sirgelt end hoiab. Ei, see on mu oma poeg. Ja ta pole sugugi inetu, kui teda hästi vaadata. Noh, kähku, minu järel. Kohe viin ma teid seltskonda. Me läheme linnuaeda. Olge aga minu lähedal, et keegi teile peale ei astuks ja hoidke kasside eest. Varsti jõutigi linnuaeda. Heldene aeg, kus oli alles kisa. 2 pardi perekonda kiskles ühe angerja pea pärast ja lõppude lõpuks sai kass selle endale. Nii sünnib ikka siin maailmas, lausus part ja limpsas keelt. Ta oleks ka ise valmis olnud angerja pead maitsma. Noh, liigutage jalgu, ütles ta poegadele. Rääksuge ja teretage tota vana parti seal. Ta on siin kõige auväärsem. Ta on Hispaania tõugu ja seepärast nii rasvane. Näete, ta jala küljes on punane lapike. Kui kena. See on kõrgeim au, mille osaliseks võib saada part. See tähendab, et teda ei taheta kaotada. Selle lapikese järgi tunnevad teda kohe nii inimesed kui loomad. Noh, kähku ja ärge hoidke jalgu koos. Hästi kasvatatud pardipoeg peab jalad väljapoole pöörama, nagu isa ja ema. Seda viisi, vaadake. Nüüd painutage pead alla ja ütelge prääks. Nii nad tegidki, kuid teised pardid vaatasid neid ja ütlesid kõvasti. Näe, jälle terve kari, nagu oleks meid ilma nendeta vähe olnud. Ja üks veel nii inetu. Igatahes teda me küll ei salli. Ja seda maid lendas üks part juurde ning lõi nokaga talle vastu kaela. Jätke ta rahule, ütles pardiema. Ta pole ju teile midagi teinud. Ütleme, et pole, kuid ta on nii suur ja veider, sisistas õel part. Talle kulub hea naha täis. Suurepärased on sul lapsukesed, lausus vana part, kellel oli punane lapp jala küljes. Kõik üpris armsad, peale ühe. See pole õnnestunud. Tuleks katsuda ümber teha. See pole kuidagi võimalik, teie armulisus, vastas pardiema. Ta ei ole ilus, kuid tal on hea süda. Ja ta ei uju teistest halvemini. Julgen öelda, et isegi paremini kui teised. Ma arvan, et aja jooksul ta kasv jääb kinni ja ta muutub väiksemaks. Ta lebas liiga kaua munas ja sellepärast pole just õnnestunud. Ja ema sügas poja selga ning silustas sulgi. Pealegi on ta isa part ja meestel pole ju nii väga ilu vaja. Ma arvan, et ta kasvab tugevaks ja lööb elus läbi. Teised pardipojad on väga ja väga armsad, ütles vana part. Noh, olge nagu kodus ja kui leiate angerja pea, siis võite selle tuua mulle. Ja nii hakkasidki pardipojad end ülal pidama nagu kodus. Ainult selle vaese pardipojaga,
kes tuli teistest hiljem munast välja ning oli nii inetu, norisid eranditult kõik. Teda nokkisid, tõukasid ja pilkasid mitte üksnes pardid, vaid isegi kanad. Pak, liiga suur, ütlesid nad. Ja isa kalkun, kellel oli juba sündides kannused jalgade küljes ja kes sellepärast kujutles, et ta on keiser, ajas enese kohevile ja tormas nagu täies purjes laev otse pardipoja kallale. Vaatas teda ning klugistas vihaselt. Ta hari hakkas lausa punetama. Vaene pardipoeg lihtsalt ei teadnud, mis teha, kuhu end peita. Pidi ta siis just nii inetuna sündima, et kogu linnuaed tema üle naerab. Nii möödus esimene päev. Siis aga läks lugu veelgi hullemaks. Kõik kihutasid vaest pardipoega taga. Isegi ta vennad ja õed ütlesid talle vihaselt. Kui ometi kaski sind ära koristaks, sa talumatu peletis. Ema aga lisas, et mu silmad poleks sind näinud. Pardid näpistasid teda, kanad nokkisid ja tütarlaps, kes lindudele toitu andis, tõukas ta jalaga eemale. Lõpuks ei kannatanud pardipoeg enam välja. Jooksis üle õue ja siis üle aia. Väikesed linnud tõusid hirmunult põõsastest lendu. Mina ehmatasin neid. Nii inetu olen ma, mõtles pardipoeg ja ruttas kinni silmi edasi. Ta jooksis, kuni sattus sohu, kus elasid metspardid. Siin lamas ta kogu öö. Ta oli väsinud ja väga kurb. Hommikul tõusid metspardid pesadelt ja nägid uut seltsilist. Mis lind see niisugune on, küsisid nad. Pardipoeg keeras ja kummardas igale poole nii hästi kui oskas. No oled sina aga inetu, ütlesid metspardid. Muide, see pole meie asi, kuid ole lahke ja ära mõtlegi meie perekonna liikmeks tikkuda. Vaeseke, kas võis ta sellele mõteldagi? Lubataks tal vaid siin kõrkjates istuda ja soovett juua. Nii istus ta 2 päeva soos. 3. päeval lendas sinna 2 metsisa hane. Nad olid alles hiljuti munast välja tulnud ja sellepärast oma meelest väga tähtsad. Kuule, sõbrake, ütlesid nad. Sa oled säärane veider peletis, et tõesti meile meeldid. Kas tahad koos meiega ringi rännata ja vaba lind olla? Siin lähedal on teine soo. Seal elavad üliveetlevad metshaned preilid. Nad oskavad öelda rapp, rapp. Sa oled säärane peletis, nii et kes teab, saavutad veel nende juures suure menu. Põmm, põmm, kostis äkki soo kohal ja mõlemad metshaned langesid surnult kõrkjatesse. Vesi läks verest punaseks. Põmm, põmm, kostis jälle ja kõrkjatest tõusis lendu terve metshanede parv. Läks lahti paugutamine. Kütid piirasid soo igast küljest sisse. Mõned neist istusid isegi soos kasvavate puude okstel. Sinine suits ümbritses pilvena puid ja hõljus vee kohal. Mööda sood jooksid jahikoerad. Sulps, sulps. Kõrkjad ja lõikheinad kõikusid siia-sinna. Vaene pardipoeg oli hirmu pärast pool surnud. Ta tahtis pead tiiva alla peita, kui äkki otse ta ette ilmus jahikoera pea, keel väljas ja õelad silmad välkumas. Koer vaatas pardipoega,
paljastas teravad hambad ja sulps jooksis edasi. Ei puutunud, mõtles pardipoeg ja tõmbas hinge. Nagu näha, olen ma nii inetu, et isegi koeral on vastik mind ära süüa. Ja ta peitis enese kõrkjatesse. Ta pea kohal vihisesid ühte soodu haavlid, kostsid püssipaugud. Tulistamine vaikis alles õhtu eel, kuid pardipoeg ei julgenud veel kaua end liigutada. Möödus mõni tund. Viimaks söendas ta üles tõusta, vaatas ettevaatlikult ringi ja pistis jooksma mööda põldusid ning niitusid. Puhus nii vali tuul, et pardipoeg hädavaevu suutis edasi liikuda. Öösel jõudis ta viletsa onnini. Onn oli nii lagunenud, et oli valmis ümber kukkuma. Ainult ei teadnud, kumma külje peale kukkuda ja ainult selle pärast püsiski veel püsti. Tuul muudkui püüdis pardipoega õhku tõsta, tuli toetada sabaga vastu maad. Õnneks märkas ta, et onni uks on hinge otsast ära tulnud ja ripub nii viltu, et prao vahelt võib vabalt sisse pugeda. Seda ta tegigi. Onnis elas vanaeit oma kassi ja kanaga. Kassi kutsus ta pojakeseks. See oskas selga küüru tõmmata, nurru lüüa ja isegi sädemeid pilduda, kuid selleks tuli teda vastu karva silitada. Kanal olid väikesed, lühikesed jalakesed ja sellepärast kutsutigi teda lühijalaks. Ta munes usinalt ning vanaeit armastas teda nagu tütart. Hommikul märgati võõrast pardipoega. Kass hakkas nurru lööma, kana aga kaagutama. Mis seal on? Päris vanaeit. Ta vaatas ringi ja nägi nurgas pardipoega, kuid nõrga silmanägemise tõttu pidas seda rasvaseks pardiks, kes on kodust eemale sattunud. See on alles leid, ütles vanaeit. Nüüd saan ma pardimune, kui see pole ainult isane. Noh, varsti näeme, võtame proovile. Ja pardipoeg võeti proovile, kuid möödus nädalat 3 ja mune polnud ikka veel. Tõeliseks peremeheks majas oli kass, perenaiseks aga kana. Ja nad mõlemad rääkisid alati. Meie ja kogu maailm. Nad pidasid end pooleks maailmaks ja seejuures paremaks pooleks. Tõsi küll, pardipojale paistis, et ses suhtes võib olla ka teisel arvamusel. Kuid kana polnud sellega päri. Pakk, kas sa oskad muneda? Küsis ta pardipojalt. Ei, siis ära tee oma suud üldse lahti. Aga kass küsis. Kas sa oskad selga küüru tõmmata, sädemeid pilduda ja nurru lüüa? Ei, siis ära tüki oma arvamisega sinna, kus targad räägivad. Ja pardipoeg istus nurgas, suled turris. Äkki meenus talle värske õhk, meenus päike ja ta tahtis kangesti ujuda. Ta ei kannatanud enam välja ning rääkis sellest kanale. Mis sinuga ometi on? Pakk, päris see. Muudkui laiskled ja sellepärast kipubki sulle igasugune lollus pähe. Mune ometi või löö nurru, siis läheb see rumalus üle. Ujuda on nii tore, ütles pardipoeg. Niisugune nauding on pea alaspidi sügavusse sukelduda. Pakk,
Kus ka nauding, ütles kana. Sa oled päris segaseks läinud. Küsi kassilt, ta on targem kõigist, keda ma tunnen. Kas talle meeldib ujuda ja sukelduda? Enesest ma parem ei räägigi. Küsi lõpuks meie vanaeidelt emandalt. Temast targemat pole juba kindlasti kedagi maailmas. Ta ütleb sulle, kas talle meeldib pea alaspidi sügavusse sukelduda. Pok-pok. Te ei mõista mind, ütles pardipoeg. Kui juba meie ei mõista, kes sind siis veel mõistab? Kas tahad siis olla targem kui kass ja meie emand, minust juba rääkimatagi? Ära tembuta, vaid ole tänulik kõige eest, mis sinu heaks on tehtud. Sulle anti peavari, sa said sooja ja sattusid säärasesse seltskonda, kus võid mõndagi õppida. Kuid sa oled kõlupea ja sinuga ei tasu rääkidagi. Usu mind, ma soovin sulle head, sellepärast tõrelengi sinuga. Nii selguvadki alati tõelised sõbrad. Püüa siis muneda või õpi nurru lööma ja sädemeid pilduma. Ma arvan, et parem on mul siit minna, kuhu jalad kannavad, ütles pardipoeg. Noh, mine siis, pak-pak, vastas kana. Ja pardipoeg läks. Ta ujus ja sukeldus alaspäi, kuid kõik ta ümber naersid endiselt tema üle ja nimetasid teda inetuks ning vastikuks. Saabus sügis. Lehed puudel läksid kollaseks ja pruuniks. Tuul haaras neid ja keerutas õhus. Muutus väga külmaks. Rasked pilved puistasid kord rahet, kord lund. Taral istus ronk ja kraaksus külma pärast täiest kõrist. Külmud juba ainult mõeldes säärasele pakasele. Halvad päevad olid vaesel pardipojal. Kord õhtu eel, kui päike veel taevas paistis, tõusis metsa tagant terve parv suuri imekauneid linde. Nii ilusaid linde polnud pardipoeg veel kunagi näinud. Kõik nad olid valged nagu lumi, pikkade nõtkete kaeltega. Need olid luiged. Tehes mingit kummalist kisa, lehvitasid nad pikki toredaid tiibu ja lendasid külmadelt niitudelt soojale maale, sinise mere taha. Nad tõusid kõrgele ja vaest pardipoega valdas arusaamatu rahutus. Ta hakkas vee peal vurrina keerlema, sirutas kaela välja ning pistis ka kisama, kuid nii valjusti ja veidralt, et isegi ehmus. Ta ei suutnud pöörata silmi neilt toredatelt õnnelikelt lindudelt. Kui need aga olid täielikult silmist kadunud, sukeldus ta otse põhja, tõusis taas veepinnale ega suutnud kaua toibuda. Pardipoeg ei teadnud, kuidas neid linde kutsutakse, ei teadnud, kuhu nad lendavad, kuid hakkas neid armastama, nagu polnud seni veel kedagi maailmas armastanud. Ta ei kadestanud nende ilu, talle ei tulnud pähegi, et ta võiks olla sama kaunis kui nemad. Ta oleks sellegi üle väga rõõmustanud, kui pardid teda poleks enesest eemale tõuganud. Vaene inetu pardipoeg. Tuli külm, üpris külm talv. Pardipoeg pidi puhkamata vees ringi ujuma, et mitte lasta sel täiesti kinni külmuda. Kuid iga ööga muutus jääavandus, kus ta ujus, ikka väiksemaks ja väiksemaks. Külmetas nii, et jää isegi pragunes. Pardipoeg töötas väsimatult oma jalgadega. Lõpuks ta nõrkes täielikult, tõmbus sirgu ning külmus jäässe. Varahommikul möödus sealt üks talumees.
Ta nägi jäässe külmunud pardipoega, purustas jää oma puukingaga ja viis poolsurnud linnu koju naisele. Pardipoeg toibutati ellu. Lapsed tahtsid temaga mängida, kuid talle paistis, et nad tahavad talle liiga teha. Ta põikas hirmunult kõrvale, kuid sattus otse teed piimaämbrisse. Piim pritsis laiali. Perenaine karjatas ja vehkis kätega. Pardipoeg aga rabeles mööda tuba, lendas võipütti, sealt aga jahutünni. Taevakke, kuidas ta nüüd välja nägi. Naine ajas teda tuletangidega taga. Lapsed jooksid üksteist jalust maha tõugates, naersid ning kiljusid. Hea, et uks oli lahti. Pardipoeg hüppas välja, sööstis põõsastesse, otse äsja sadanud lumme ja lamas seal väga kaua, peaaegu meelemärkuseta. Oleks liiga kurb jutustada kõigist pardipoja hädadest ja õnnetustest sel karmil talvel. Kui aga päike jälle oma kuumade kiirtega maad soojendas, lamas ta soos kõrkjates. Lõukesed hakkasid lõõritama. Kevad tuli tagasi. Pardipoeg lehvitas tiibu ja tõusis lendu. Ta tiivad olid nüüd palju tugevamad kui varem. Nad vuhisesid ja kandsid teda kiiresti edasi. Ta ei suutnud veel toibuda, kui oli juba suures aias. Õunapuud seisid üleni õites. Lõhnav sirel kummardas oma pikki rohelisi oksi lookleva kanali kohale. Ah, kui ilus siin oli, kuidas lõhnas kevadest. Ja äkki ujusid kõrkjatihnikust esile 3 imekaunist valget luike. Nad ujusid nii kergelt ja sujuvalt, otse kui oleksid libisenud vett mööda. Pardipoeg tundis ära need ilusad linnud ja teda haaras mingi arusaamatu nukrus. Ma lendan nende juurde, nende suursuguste lindude juurde. Nad nokivad mu kindlasti surnuks, et mina, nii inetu, julgesin neile läheneda. Kuid olgu, parem hukkuda löökide all, kuid taluda partide ja kanade nokkimist, lindude talitaja jalahoope ning kannatada külma ja nälga talvel. Ja ta laskus vette ning ujus vastu imekaunitele luikedele, kes teda nähes tiibu lehvitasid ning samuti talle vastu ujusid. Tapke mind, ütles vaene pardipoeg ja langetas pea. Ja äkki nägi ta peegelpuhtas vees oma enesepilti. Kuid ta polnud nüüd enam tume hall inetu pardipoeg, vaid valge luik. Nüüd oli pardipoeg koguni rõõmus, et oli nii palju muresid ja hädasid talunud. Ta oli palju kannatanud ja oskas seetõttu paremini hinnata oma õnne ning kõike seda toredust, mis teda ümbritses. Suured luiged aga ujusid ta ümber ja silitasid teda oma nokkadega. Seal jooksid aeda väikesed lapsed. Nad hakkasid luikedele leivaraasukesi ja viljateri pilduma. Kõige väiksem neist aga hüüdis. Üks uus on tulnud! Uus on tulnud! Ja kõik teised hüüdsid kaasa. Uus! Uus! Lapsed plaksutasid käsi ja hüppasid rõõmu pärast. Siis jooksid nad isa ja ema järele ning hakkasid jälle leiva ja koogipuru vette pilduma. Ja nii lapsed kui täiskasvanud ütlesid. Uus luik on kõige kaunim. Ta on nii ilus ja noor. Ning vanad luiged langetasid ta ees oma pead.
Tema aga sattus hoopis segadusse ja peitis pea tiiva alla, isegi teadmata, miks. Ta meenutas seda aega, kui kõik ta üle naersid ja teda taga kiusasid. Nüüd aga räägivad kõik, et ta on kaunite luikide hulgas kõige kaunim. Sirel langetas tema juurde vette oma lõhnavaid oksi ja päike paistis nii soojalt, nii heledalt. Ja nüüd kahisesid ta tiivad, sale kael sirgus, tema rinnast aga tungis esile juubeldav hüüd. Ei osanud ma seesugusest õnnest unistadagi, kui olin alles inetu pardipoeg.